sejahtera. Ramai orang kata aku masih belum move on. Iya, memang aku belum move on lagi kerana isu tentang Najib yang dipenjarakan masih lagi hot sebenarnya. Bukan karena aku tak suka Najib, aku memang suka Najib, tapi yang aku tak suka itu ialah tindakan perbuatan yang jahat saja. Tentang suka Najib, semua orang suka Najib karena dia pernah jadi Perdana Menteri Malaysia. Banyak juga sumbangan Najib sebenarnya yang paling ketara orang-orang kampung dok ingat Najib, pasti mereka ingat satu perkara yang paling menarik, yaitu bantuan BRIM atau bantuan rakyat satu Malaysia. Ini paling diingat oleh rakyat Malaysia. Jadi kalau kamu tanya aku benci Najib kah tidak, aku tak pernah benci Najib. Aku suka Najib, tapi yang aku tak suka ialah perbuatan yang tak baik, perbuatan yang membuat negara ini hampir lingkup, perbuatan yang membuat negara ini malu di serata dunia. Itu saja, bukan sebab aku tak move on. Itulah dia. Tapi yang membuat aku membuat konten lagi hari ini tentang Najib ialah apabila setakat jam 8 pagi tadi aku periksa petition di change.org tentang petition pengampunan Najib. Aku sentiasa mau tahu sejauh mana orang sokong Najib. Tapi nampaknya Najib masih lagi ketinggalan jauh, kalah teruk di dalam petition itu. Najib, petition mengampunkan Najib hanya mencapai lebih daripada 31.000 tanda tangan. Yang nak dicapai 50.000 sahaja, tapi tak sampai-sampai lagi. Apa pasal? Pertanyaan aku pagi tadi kepada netizen sudah mulai dijawab oleh netizen, yaitu pergi mana? Kemana 4 juta penyokong pengikut Najib yang kononnya tegar itu? Ada yang memberikan persoalan sejauh mana kebenaran pengikut-pengikut Najib itu setia. Di mana mereka 4 juta? 4 juta di Twitter, 4 juta juga di Facebook. Kalau dulu sepanjang Najib masih belum masuk penjara, wah, Najib post saja tak sampai 5 menit sudah lebih 100.000 yang bagi tanda like. Tapi sekarang ini Najib dah masuk penjara dah lebih 2 minggu, petition itu dilancarkan baru 31.000 yang tanda tangan. Kemana nak hilangnya, gaibnya mereka? Ada juga penonton dan ada juga netizen yang menonton dalam channel aku, mereka kata ada gaib dah sebab dah masuk hujung bulan, sudah lalu hujung bulan tapi masih tak bayar gaji lagi. Jadi mereka pun lari. Kata netizen lah, aku pun tak ada bukti yang mengatakan itu adalah pengikut-pengikut Najib yang yang fake, yang palsu. Tapi ada juga pemerhati politik seperti Regi Jesse Retaldin, Sabudin mengatakan mungkin kebanyakannya itu adalah palsu. Itu sebab bila bos mereka sudah masuk penjara, mereka caw kemana? Caw ke ndak tahulah kemana. Macam begitulah. Tapi yang aku nak cerita pagi ini yang paling hangat daripada luar biasa ialah aku nak ulas sekali lagi sebab aku rasa tak puas hati apabila orang yang dapat hadiah Nobel keamanan yaitu Nelson Mandela disamakan dengan Mat Sakau Najib. Ini yang buat aku rasa tak sesuai langsung persamaan itu. Aku ni peminat kepada Nelson Mandela. Aku juga peminat kepada sejarah keamanan dunia karena aku memang belajar tentang sejarah di university. Jadi aku pikir ada satu perkara yang perlu diperbaiki, yang perlu diberitahu kepada semua orang kampung, atuk-atuk, nenek-nenek yang tak pernah tahu, mungkin juga yang sudah tahu tapi tak pernah sedar-sedar diri. Apabila anak Najib bandingkan Najib dengan Nelson Mandela, yang ini buat aku tak rasa puas hati. Kenapa? Karena Nelson Mandela adalah pejuang kepada kesamaan yang ada di Afrika Selatan dahulu, yaitu dasar anti-apartheid. Nelson Mandela dipenjarakan selama 27 tahun bukan karena menyakat uang negara, tapi dia menyatukan rakyat yang ada di Afrika Selatan gara-gara perbezaan warna kulit. Dia mau menyatu padukan tanpa ada resis. Itulah Nelson Mandela. Banding dengan Najib, jauh sekali bezanya seperti langit dengan bumi. Satu-satu perkara yang sama antara Nelson Mandela ialah dengan Najib ialah mereka sama-sama masuk penjara.
Cumanya Nelson Mandela 27 tahun masuk saja dia tak pernah menuntut untuk diberi pengampunan, walaupun baru sehari, tak sampai sehari. Najib ni lain, baru tak sampai 1 hari dah pro Najib memohon pengampunan diraja. Itu beza yang paling ketara. Nelson Mandela tak sakau, tak curi duit kerajaan. Najib sudah didapati menyeleweng dana SRC internasional. Itu bezanya. Jadi ini perbandingan yang tepat untuk Najib, bukan Nelson Mandela. Jauh sekali Nabi Yusuf, jauh sekali. Sebab anak Najib Nizar. Nah, Nizar kata Najib tuh ada persamaan. Disamakan pula oleh Nizar Nabi Yusuf dengan Najib bersama dengan Nelson Mandela. Aku kata aku tak setuju langsung. Yang ini 100% aku tak setuju. Dan aku kata tak sama langsung. Nabi Yusuf tak sama langsung dengan Najib. Karena Nabi Yusuf tak pernah dibicarakan oleh 9 hakim. Tak pernah. Najib dibicarakan 9 hakim dan sah bersalah. Itu dia. Dan yang paling luar biasa lagi ialah tentang Nelson Mandela. Dan aku nak bagi tahu maci-maci semua, ada satu persamaan Najib yang paling tepat. Nak tahu siapa? Marcos. Banding Najib dengan Mandela, keluarga Najib usah buat lawak. Jangan buat lawak. Lagi logik, bandingkan Najib dengan Marcos, yaitu mantan presiden Filipina. Kerana sama-sama sakau, sama-sama curi duit kerajaan, sama-sama berbelanja sakan. Itulah dia Najib. Tindakan ahli keluarga Najib Razak membandingkan bekas Perdana Menteri itu dengan Nelson Mandela bukan hanya lawak. Ianya merupakan usaha terdesak untuk memesongkan pemikiran rakyat. Kononnya Najib merupakan mangsa pendakwaan politik kejam. Jadi secara secara keseluruhannya aku setuju dengan apa yang dikatakan oleh Regi Jesse Ritaudin ni, yaitu daripada membandingkan Najib dengan Nelson Mandela yang telah dapat hadiah Nobel keamanan dan telah dipenjara 27 tahun kerana apa? Kerana berjuang untuk persamaan taraf di Afrika Selatan dan juga telah menyatu padukan rakyat di Afrika Selatan tanpa mengira warna kulit. Lebih baik anak-anak Najib buat perbandingan. Banding Najib dengan Marcos. Siapa lebih sakau? Itu lebih tepat. Kerana Marcos bersama dengan istrinya Imelda juga telah didapati bersalah di Filipina kerana sakau duit kerajaan. Bukan alang-alang. Aku tak pasti sangat, tapi yang aku ingat ada 12.000 kasut mewah Imelda. Bayangkan itu. Rosma pula taklah banyak kasut, tapi beg-begnya, jam tangannya, barang kemasnya dan sebagainya. Jadi apa kata? Lepas ni anak Najib jangan lagi samakan dengan Nabi Yusuf, dengan Nelson Mandela, tapi samakan, bandingkan dengan Marcos pula. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysiaku. Bye-bye.